Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш поэзийӗн классикӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа паян 113 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Шупашкарта уяв митингӗ иртрӗ. Поэт палӑкӗ умне республикӑри паллӑ ҫынсем, ҫыравҫӑсемпе ӑсчахсем, культура ҫыннисем, педагогсемпе шкул ачисем пуҫтарӑнчӗҫ. Халӑхӑмӑрӑн кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫи Ҫеҫпӗл Мишши кӗркуннепе хӗл ылмашӑннӑ вӑхӑтра тӗнчене килнӗ. Иртнӗ ҫул ноябрӗн вунулттӑмӗшӗнче шартлама сивӗ пулнӑ пулсан, хальхинче ҫумӑр ҫурӗ. Ҫакна пӑхмасӑрах Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ умне халӑх яланах йышлӑ пуҫтарӑнать. Ҫак ҫанталӑка пӑхмасӑрах эпир хамӑр Ҫеҫпӗле, хамӑрӑн кӑвар чӗреллӗ юратнӑ поэтӑмӑра сума-сума килтӗмӗр. Вӑл чӑваш халӑхӗшӗн калама ҫук пысӑк, пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ҫав унӑн сӑввинчи пек мӗскӗн чӑваш хӗрарӑмӗ, ҫавӑн пек паттӑр, ҫавӑн пек чаплӑ сӑвӑҫ ҫуратма пултарнӑ пулсан, апла эпир ҫав тери маттур халӑх. Чӑваш халӑхӗ мӗскӗн теҫҫӗ, чӑваш халӑхӗ мӗскӗн мар. Чӑваш халӑхӗ ҫав тери ӑслӑ, пултаруллӑ, тӑнлӑ. Енчен те вӑл сӑпайлӑ пулни вӑл мӗскӗнне пӗлтермест. Эпир ҫавӑн пек Ҫеҫпӗл амӑшӗ ҫавӑн пек ывӑл ҫуратма пултарнӑшӑн мухтанатпӑр. Эпӗ те каларӑм, татах та калап. Эпир пур пулатпӑр. Енчен те ытларах чӑвашла вӗрентсен, чӑвашларах калаҫсан хамӑр ачасене пуласлӑх, малашлӑх чӑвашла вӗренмелле вӗт-ха. Вара вӗсем, тен, эпир пӗлместпӗр, тен, вӗсем хушшинче те пӗр-пӗр ҫавӑн пек Ҫеҫпӗл пек кӑвар чӗреллӗ поэт ҫуралать. Эп ҫавӑнпа та вот сӗнетӗп ытларах чӑвашла калаҫма, хамӑр чӗлхене юратма, мухтанма пӗлмелле пирӗн хамӑр халӑхпа, хамӑр тӑван чӗлхепе. Чӑваш чӗлхи ҫав тери хитре, ҫав тери пуян. Эпӗ Михаил Сеспель ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл Казакасси, Малтикас Эп Малтикасинче, вӑл Казакасси. Казакасси пин пахча хыҫӗнчех. Халь Ҫеҫпӗл тесе ҫӗнтӗм миҫемӗш утмӑлмӗш ҫулсенчен-ха пуҫларӗҫ ӑна Ҫеҫпӗл теме. Унччен Казакасси шӗкӗр пулнӑ. Паянхи кунта Ҫеҫпӗл Мишши пек поэтсем пулсассӑн аван пулнӑ пулӗччӗ. Ҫеҫпӗл Мишши пиртен уйрӑлса кайнӑранпа чылай вӑхӑт иртнӗ пулин те унӑн шӑпи паян та нумай калаҫтарать. Поэтсемпе писательсем халиччен вун-вун статья, чылай тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ. Пӗрисем ӑна вӑйлӑ сӑвӑҫ, революционер, теприсем патриот, наци геройӗ, виҫҫӗмӗшсем чӑваш халӑхӗн мухтавӗ теҫҫӗ. Митинга пуҫтарӑннисем вара Ҫеҫпӗл Мишши ячӗ чи ҫутӑ ятсенчен пӗри тесе ҫирӗплетрӗҫ. Шкул ачисене сӑвӑҫран тӗслӗх илме ырӑ сунчӗҫ. Чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш культуришӗн, чӑваш литературишӗн ӗҫӗсем, тунӑ ӗҫӗсем, ячӗ, паллах, хакласа пӗтерме ҫук пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать Ҫеҫпӗл Мишши ячӗ. Чӑваш поэзийӗ аталантар чӑваш поэзийӗ, ҫӗнӗ чӑваш поэзийӗ революци хыҫҫӑн пуҫласа ӑна йӗркелесе аталантарса яраканнисенчен пӗри. Чӑваш культурине, чӑваш чӗлхине упраса хӑварас, ӑна пирӗн паян эпир пурӑнакансем те малалла упраса пытӑр тесе нумай ӗҫсем туса хӑварнӑ Ҫеҫпӗл Мишши. Ҫеҫпӗл Мишшине паян республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ регионта тата Украинӑра аса илчӗҫ. Хӑйӗн юлашки кунӗсене поэт шӑпах Остер хулинче ирттернӗ. Кунта ун ячӗллӗ музей та пур. Нумаях пулмасть ӑна юсаса ҫӗнетнӗ. Унта чӑвашсем пӗрре мар пулса курнӑ. Пысӑк уяв паян Канаш районӗнче йӗркеленӗ. Унта тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пирӗн паян пысӑк сумлӑ делегаци Канаш районне, Ҫеҫпӗл ялне, вӑл ҫуралса ӳснӗ яла ҫитсе курса унта та ҫак савӑнӑҫлӑ пуху, концерт ирттересшӗн. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кил вырӑнӗнче те чечек хурасшӑн. Канаш районӗн администрацийӗпе пӗрле культура министерстви ирттерет ку мероприятисене. Эп тата ҫавна каласа парасшӑн, унсӑр пуҫне республикӑри пӗтӗм библиотекӑсенче, музейсенче Ҫеҫпӗл Мишшине халалласа иртнӗ паян нумай мероприятисем иртеҫҫӗ. Республикӑра кӑна мар, Пушкӑртран, Тутартан паян шӑнкӑравлаҫ, саламлаҫ ҫак ҫуралнӑ кун ячӗпе. Оренбургра паян питӗ пысӑк уяв иртет. Украинӑра Остер хулинчен шӑнкӑравларӗҫ ӗнер. Унтан та саламлаҫ, салам сӑмахӗсем калаҫ. Ҫеҫпӗл ҫавӑнпа пире чӑваша ытти халӑхсемпе пӗрлештерсе тӑракан поэт, пысӑк сумлӑ ҫын, гражданин. Ҫавӑнпа Пирӗншӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ҫак кун пысӑк уяв. Ҫеҫпӗл сӑввисем хальхи вӑхӑтра чӑвашла ҫеҫ мар, ытти чӗлхепе те янӑраҫҫӗ. Чӑваш литературишӗн чунне парса ӗҫленӗ сӑвӑҫа халӑх яланах чи ӑшӑ туйӑмпа, чун-чӗререн тав туса асӑнӗ. Унӑн ӗҫӗсем ӗмӗр-ӗмӗрех халӑх асӗнче пурӑнӗҫ. Малалла талпӑнма вӑй-хӑват парса тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев. Паян республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тин кӑна хута кайнӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти 198 хваттерлӗ пурӑнмалли ҫурта ҫитсе курнӑ. Асӑннӑ ҫурта хӑй вӑхӑтӗнче «Формула успеха» фирма тума тытӑннӑ. Анчах та хваттер илме укҫа хывнӑ ҫынсем умӗнчи тивӗҫсене пурнӑҫлайманран объектри ӗҫсем чарӑнса ларнӑ. Вӑхӑтлӑх йывӑрлӑхсемпе оппозициллӗ партисем те пӗр вӑхӑт хӑйсем майлӑ усӑ курасшӑн пулчӗҫ. Анчах нушана кӗрсе ӳкнӗ 201 ҫын вӗсем хыҫҫӑн каймарӗ. Митингсенче шавласа ҫӳремерӗ. Влаҫ органӗсем пулӑшнипе хваттерӗсене туса пӗтерчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ канашлура республикӑри туса пӗтереймен ытти ҫичӗ объект пирки сӑмах хускатрӗҫ. Ҫавна пула нуша тӳсекен 375 ҫын шӑпи пирки хӗрӳ калаҫрӗҫ. Кашни объекта тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ, вӗсене хута ямалли вӑхӑта палӑртрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра тепӗр 15 чӑваш каччи президент полкӗнче хӗсметре тӑма пуҫлӗ. Ятарласа суйласа илнӗ яшсене ӗнер Канашри пулас салтаксем хатӗрлекен центрта чаплӑ лару-тӑрура ӑсатрӗҫ. Уява Раҫҫее тивӗҫлӗ хӳтӗлер девизпа йӗркелерӗҫ. Шупашкар районӗнчи Тренькасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ 23-ри Игорь Максимов хӑй вӑхӑтӗнче ҫар тивӗҫне президент полкӗнче пурнӑҫланӑ. Унта вӑл пӗрремӗш хут урхамах ҫине утланнӑ, Кремльти караулта тӑнӑ. Чаҫре лаша ҫинче тӗрлӗ хусканусем тума вӗреннӗ. Игорь президент полкӗнче службӑра тӑма тӳр килнӗшӗн хӗпӗртет. Ҫакӑ унӑн пурнӑҫне йӑлт улӑштарнӑ. Хӗсметрен таврӑнсан вӑл лашасемпе интересленме тытӑннӑ. Пурнӑҫ ҫине те урӑхла куҫсемпе пӑхма пуҫланӑ. Президент полкне лекме ҫӑмӑл мар. Унта сывлӑх енчен ҫирӗп пулмалла, лайӑх пӗлӳ илмелле. Ҫамрӑксем те, ашшӗ-амӑшӗ те ҫакнашкал телей пурне те лекменнине, ку вӗсен пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулнине ӑнланаҫҫӗ. Алексей Петровӑн иккӗмӗш ывӑлӗ ӗнтӗ президент полкне лекме тивӗҫ пулчӗ. Ҫакнашкал ачасем пӑхса ӳстернишӗн савӑнать вӑл. Пур ачана та вӑл полка илсе каймаҫҫӗ. Унта выборочный ятсем каяҫ служить тума. Шула пӗр ывӑл ача ҫав полка лекме чӑнахах та сывлӑхӗпе те, хӑйӗн тӑнӗ-пуҫӗпе те достойный тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ӑна суйласа илчӗҫ пулин те. Сывлӑх сунатпӑр, йӗркеллӗ служить туса килме сунатпӑр вӑл ачасене. Пурне те Чӑваш Енре ҫакӑнтан каякан атьсене пурне те йӗркеллӗ тасасӑлӑхпа служить туса килме сунатпӑр. Президент полкӗнче службӑра тӑни пысӑк чыс. Малтан яшсем Мускавра Хӗрлӗ тӳремре постра тӑнӑ пулсан, халӗ вӗсем паллӑ мар салтак палӑкӗ, ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умӗнче пӑшалпа тӑраҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнче халӑхӗ вӗсене курма килет. Вӗсем пирӗн ҫарӑн сӑн-сӑпачӗ. Ҫавӑнпа та Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫамрӑксене хӑйсене йӗркеллӗ тытма, ашшӗ-амӑшӗ, Чӑваш Ен Раҫҫей ятне ямалла мар, ӑна тата ҫӳле ҫӗклемелле терӗ. Ҫавӑн пекех Иван Борисович республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ячӗпе пил сӑмахӗсем тата кӗсье телефонӗсем пачӗ. Яшсене хӗсмете ӑсатмашкӑн килнӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, Чӑваш Енӗн хисеплӗ ҫыннисем, ашшӗ-амӑшӗсем те инҫе ҫула тухакансене ырӑ сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Татьяна Филатова, Николай Яковлев. Ноябрӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа 16-мӗшӗччен Шупашкар районӗнче команда штаб вӗренӗвӗсем иртеҫҫӗ. Унта Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗпе республикӑн гражданла оборонӑпа чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ хӑйсем мӗн тума пултарнине тата мӗн пӗлнине кӑтартаҫҫӗ. Тен, кӑшт йӗпе юр ҫунӑран, тен, автомобильсен хуҫисем пӗр-пӗрне курса ӗлкӗреймен. Тем те пулать. Ҫӑмӑл машинӑпа бензин турттаракан хурҫӑ ут пӗр-пӗринпе ҫапӑннӑ. Вӑхӑта сая ямасӑр иртсе ҫӳрекенсем 112 номерпа шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫул ҫинче пулса иртнӗ инкек ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Пушара хирӗҫ кӗрешекенсен команди туххӑмрах вӗҫтерсе килет. Пӗр ҫеккунт та тӑхтамалла мар. Ҫулӑм вӑйлансах пырать. Вӑл бензин патне ҫитсен питӗ пысӑк хуйхӑ пулма пултарать. Тата ҫӑмӑл автомашина ӑшӗнче икӗ пассажир. Вӗсем хытӑ аманса тӑнисене ҫухатнӑ. Ҫавӑнпа вӗсене МЧС ӗҫченӗсен хӑтарма тивет. Ҫулӑма сӳнтерсе пӗтериччен васкавлӑ пулӑшу та йыхӑрнӑ ҫӗре вӑхӑтлӑ ҫитет. Пушар хуралӗнче ӗҫлекенсем ҫӑмӑл машина ӑшӗнчен вӑйсӑрланӑ ҫынсене ерипен кӑлараҫҫӗ. Халӗ суранланӑ ҫынсене ура ҫине тӑратма тухтӑрсен черечӗ ҫитрӗ. Хӑрушӑ авари пулса иртнӗ ҫӗре Кӳкеҫре пурӑнакансем те пуҫтарӑннӑ. Анчах вӗсен сӑнӗсенче хӑрани палӑрмасть. Паян МЧС ӗҫченӗсем учени ирттернине малтанах пӗлнӗ вӗсем. Тӑватӑ вӗрентӳ вырӑнӗ пулчӗ. Пӗрремӗшӗнче вӑл пирӗн газ сирпӗннӗ вырӑн пулчӗ. Пӗр подъездра газ сирпӗнчӗ. Унта тоже ҫакӑн пекех тӗрлӗрен ҫӑлакан ушкӑнсем пулӗҫ, пурте йӗркеллӗ ӗҫлерӗҫ темелле. Кайран ҫакӑн хыҫҫӑнах килчӗ пурӑн Ҫӗпӗр язви пирки Ҫырмапуҫ ял тӑрӑхӗнче пӗр хуҫалӑхра. Ӑна тоже тӗпӗ-йӗрӗпех кӑтартса пачӗҫ. Кунта выльӑх-чӗрлӗх енӗпе ну, ӗнтӗ вӗсене сыватакан сыватакансем ӗҫлесе хӑйсен ӗҫне кӑтартрӗҫ. Унсӑр пуҫне тата пирӗн пӗрремӗш Кӳкеҫри пӗрремӗш шкулта пушар пулнӑ тесе ҫакӑн пек вӗрентӳ пачӗҫ ӗнтӗ. Вӗсем тоже виҫӗ ача унта тӑрса юлнӑ. Вӗсене ҫӑлма ӗнтӗ пирӗн тоже ҫак пушар хуралӗнче ӗҫлекен ӗҫченсем вӗсем тоже хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ туса пычӗҫ. Ҫакӑн евӗр вӗрентӳсем ҫулталӑк тӑршшӗпе темиҫе те иртеҫҫӗ. Кашни утчен иртмессерен МЧС ӗҫченӗсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, тет Чӑваш Енри МЧС тӗп управленин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Юрий Антонов. Мӗн те пулин тӗрӗс мар пулсассӑн вӗсем пурте пӗрле пухӑнса ҫийӗнчех йӑнӑшсене тӳрлетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Евгений Анисимов. Кӑҫал федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ене вӑрман пушарне сӳнтерме машинӑсем тата ятарлӑ техника туянма 25 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Паян Шупашкарта чаплӑ лару-тӑрура Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин республикӑри ултӑ вӑрман хуҫалӑх ертӳҫине ҫӗнӗ автомашина уҫҫисем тыттарчӗ. Ҫӗнӗ техникӑна Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Шупашкар тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ пушар хими станцисене валеҫсе пачӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра юлнӑ укҫапа тата сухапуҫлӑ вунӑ трактор туянмалла. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ҫумӗнче общество канашӗ йӗркеленчӗ. Унӑн тӗллевӗ влаҫпа халӑх хушшинчи ҫыхӑнӑва йӗркелесси, хула аталанӑвӗнчи ҫивӗч ыйтусене татса панӑ чухне халӑха ытларах хутшӑнтарасси. Хула пуҫлӑхӗн ҫумӗнчи общество канашне республикӑра Шупашкарта халӑх лайӑх пӗлекен ятлӑ-сумлӑ ҫынсем кӗнӗ. Промышленноҫ, сывлӑх сыхлав, вӗренӳпе наука, культура ӗҫченӗсем, тӗн тата ветерансен пӗрлешӗвӗсен представителӗсем. Вӗсен йышӗнче трактор завочӗсем концерн вице-президенчӗ Наталья Партасова, Чӑваш наци телерадиокомпанин ертӳҫин ҫумӗ Юлия Стройкова, Уяв фольклор ансамблӗн ертӳҫи Зинаида Козлова, кикбоксер Алексей Соловьев, паллӑ врач Валентина Теллина, Афган вӑрҫин ветеранӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Игорь Кашаев, Николай Иванов протоиерей тата ыттисем. Ҫӗркаҫ Шупашкарти Ленин районӗнчи лавккасенче саккуна пӑсса эрех-сӑра сутнине тупса палӑртас тӗллевпе рейд ирттернӗ. Тӗрӗслекенсен серепине хулари тӑватӑ сӳлӳ-илӳ киоскипе павильонӗ ҫакланнӑ. Вӗсем пурте саккуна пӑсса каҫхи 11 сехет хыҫҫӑн 5 процентран хӑватлӑрах алкоголь продукцийӗ сутнӑ. Ҫав сӗмсӗрсен шутне тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи иккӗмӗш ҫурт умӗнчи Солнышко, Яковлев проспектӗнчи саккӑрмӗш ҫурт ҫывӑхӗнчи Продукты, Хусанкай урамӗнчи вунтӑваттӑмӗш ҫурт ҫумӗнчи Фруктовый сад, Эгер бульварӗнчи Алпӗрремӗш ҫурт умӗнчи продуктовый киосксем кӗнӗ. Асӑннӑ киосксенче ӗҫлекенсем алкоголь продукцине сутма ирӗк паракан лицензие те, ытти документа та рейда тухнӑ ҫынсене тупса парайман. Йӗркене пӑсакансем тӗлӗшпе тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнма тӗрӗслев материалӗсене Шупашкарти шалти ӗҫсен пайне тата налук инспекцине ярса панӑ. Ҫул ҫинче хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗплетес тӗллевпе Шупашкар хулинче ӳсӗр водитель ятпа ятарлӑ операци пуҫланнӑ. Патшалӑх инспекцийӗ ӑна ҫак тунтикунччен ирттерет. Ҫак кунсенче ҫул ҫинчи асӑрхаттаракан паллӑсем патӗнче татах та тимлӗрех пулмалла. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Ӳсӗр водительсене пула аварисен шучӗ Шупашкарта 83% ытла ӳснӗ. Ӳсӗрсене пула кӑна кӑҫал тӗп хулари ҫулсем ҫинче 33 инкек сиксе тухнӑ. Вӗсен айӑпӗпе пӗр ҫын вилнӗ тата 48-ӑн йывӑр сусӑрланнӑ. Пӗлтӗр вара ҫак тапхӑрта Шупашкарта 18 авари ҫеҫ пулнӑ. Икӗ ҫын вилнӗ, 27-шӗ чӑлах пулса юлнӑ. Вӑл ҫӑмарта ҫӗмӗрме, шӑпӑк курупкисене пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре куҫарма тата балет ташлама та пултарать. Паянхи кунччен ҫакна ҫын кӑна тума пултарнӑ пулсан, халӗ вӑл хӑватлӑ тракторшӑн та йывӑр мар. Четр предприяти кӑларакан хурҫӑ утсене ыран пӗрремӗш каналпа кӑтартӗҫ. Пурте кӑмӑллакан «Минуты славы» передача эфира 19 сехет те 20 минутра тухать. Пӗр трактор теприне ҫавӑрса пӑрахма пултарнине куҫпа курсан ҫеҫ ӗненетӗн. Кун пекки халиччен ниҫта та пулман. Ҫак шухӑша пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑл пулман. Шоу пӗр кӑлтӑксӑр ирттӗр тесе заводра тахҫантанпах хатӗрленнӗ. Чи малтанах хӑрушсӑрлӑх енчен нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫутӑсен вылявӗнче тракторсен тытӑҫӑвӗ уйрӑмах илӗртӳллӗ курӑнать. Четра предприятире трактор-шоу тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Унпа пысӑк хӑнасем пӗрре мар паллашнӑ. Кашниех пысӑк хак панӑ. Ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерекен предприяти пирки халӗ пӗрремӗш. Пӗрремӗш каналта тӑрӑшакансем те пӗлеҫҫӗ. Темӗн тума та пултаракан тракторсене курма вӗсем Шупашкара кӑҫал август уйӑхӗнче килсе кайнӑ. 12 ҫынран тӑракан пултарулӑх ушкӑнӗ Хӗрлӗ тӳремре «Минуты славы» кӑларӑм валли ятарласа сюжет ӳкернӗ. Сӑмах май, «Минуты славы» телепрограмма ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ куракана савӑнтарать. Анчах вырӑна ҫитсе ӳкерни халиччен историре пулман. Чӑваш халӑх культурине аталантарассишӗн ырми-канми тӑрӑшакан хастарсем ӗнер Шупашкарта Тӑвансемӗр, пӗрле чухне Ай юрлари юррине ятпа ҫӗнӗ пысӑк проект хута ячӗҫ. Чӑваш патшалӑх филармонине чӑваш юррине чунтан юратакан вун-вун ҫын пухӑнчӗ ӗнерхи каҫ. Халӑхӑмӑр юратса юрлакан юрӑ-кӗвӗ тӑрӑх телекуравпа интернет анлӑшне кӑларма клипсем ӑсталакан Салам ушкӑн ҫӗнӗ проекта чаплӑн презентацилерӗ. Чӑвашӑн чи илемлӗ ҫӗр юррине тепӗр хут чӗртсе тӑратас тӗллевпе пуҫланӑ «Тӑвансемӗр пӗрле чухне ай юрларӗ юррине» ятлӑ проекта кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ те ырларӗ, ӑна пурнӑҫа кӗртмешкӗн грант парса хавхалантарчӗ. Чӗмпӗрте пурӑнакан Дмитрий Васильевич Кузьмин, вӑл Чӑваш регион энциклопедине кӑларчӗ. Вот ҫав пӗрре кӗчӗ те пирӗн студине ма тетесӗр ҫавӑн пек ҫӗр чӑваш халӑх юррине кӑлармастӑр тет. Мӗн темскерсемпе аппаланатӑр тет. Кайран ҫав хыҫҫӑн шухӑша кармӑр та, шухӑшӗ чӑнах та питӗ лайӑх шухӑш вӗт-ха. Вара кӗрсе кармӑр, атьӑр-ха тӑвар тесе ҫак ҫӗр чӑваш халӑх юррине. Пайларӑмӑр эпир ӑна тӑватӑ ҫула. Тӑватӑ ҫул хушшинче пирӗн кӑларас пулать ҫӗр юрӑ, кашни ҫул 25-шер юрӑ. Клип туса, курма юрӑ тетпӗр ӗнтӗ, курма юрӑ туса ҫавӑн пек кӑларасшӑн эпир. Ӗҫӗ питӗ сумлӑ. Ҫав вӑхӑтрах пӗр ҫын, ик ҫын тумаллискер кӑна мар вӑл. Ҫавӑнпа проекта чӑваш ылипе нимелле пуҫланӑ. Вара унта Вячеслав Оринов, Владимир Григорьев, Дмитрий Петров, Владимир Галошев, унта Валерий Иовлев та, Зоя Яковлева та хутшӑнчӗ. Сергей Кувшинов ӳкерчӗ пӗр хӑйӗн юррине. Ҫакӑн пек режиссерсем кар тӑрса хутшӑнса эпир ӑна туса ҫитерме пултартӑмӑр ҫак диска. Чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫинчен кӑларса ҫӗнетсе илемлетнӗ юрӑсен клипӗсене куракансем ӗнер питӗ ӑшшӑн йышӑнчӗҫ. Чунӗсем чӑтайманран сцена ҫине тухнӑ артистсемпе пӗрле юрласах ячӗҫ. Ҫӗнӗ ятсем, тӳрех итлекен куракана тыткӑнлакан ҫӑлтӑрсем те ӗнер ҫуралчӗҫ. Ҫавӑн пек ӗҫсенчен пӗри пулчӗ мана хама питӗ килӗшрӗ вӑл. Аня Егорова Шупашкар Шупашкарта пурӑнать-ха вӑл, Шупашкар хӗрӗ. Вӑл таса юрлать чӑвашла, хулара ӳснӗ пулсассӑн та пирӗн урам анатлала юрра чӗртсе тӑратрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.